The Lord has answered our prayers. I always say this every time we finish to pray or we are in prayer, that the Lord has answered our prayers. Amen. Because I believe his word is true. Uthi indlebe yakhe ayifinyeziwe, indlebe yakhe ayinzima ukuthi ngesizwe. Amen. So whenever we call unto his name, whenever we pray to him, he hears us. Amen. Ukuthandaza ngolwesine akuyona into ethandwa amakholwa onke, but thank you for doing a good thing. Amen. Coming to prayer. Hallelujah. Now I want to finish the last portion of how do I position myself, the posture for divine acceleration. Hallelujah. On Sunday, I spoke to you six postures, and I want to speak about this one last one in this prayer. A posture of divine acceleration. When you're waiting for speed, when you're waiting for God to give you divine speed. Divine speed is speed esinamandla esisuka ezulwini. La khona ukwazi ukugijima ibanga udlule abasebekudlulile. Nikhona, abazalwane bami? And when we finished last Sunday, I said, keep the faith. If you are facing spiritual warfare, that's a posture womuntu othi, "I want to see speed." You know why, mfundisi? Because you can pray, but if you don't have an eye of seeing ama warfares, you can be a praying person as you are here on Thursday. Kodwa mawungenalo iso lokubona a spiritual warfare, ungama ngesikhathi sokugijima. Nikhona, abazalwane? Ngoba ukwazi ukubona ukuthi njengamanje le impi esuka kuSathane. Nikhona, abazalwane? You see, I like to tell people who like to pray that you must pray like Rhoda. Was it Rhoda who was praying, but she was also able to hear when there was a knock on the door? Nikhona, bazalwane? Be that kind of a praying person. Ungathandazi amadlebe akho uwavalile ngoba uzonqonqoza uPeter emnyango. Uthandazela ukufika kaPeter, kodwa ukwazi ukumuza uPeter masefikile. Uma uzoba yikholwa elithandaza livala indlebe zalo kanjalo, mawungade ukuthandaza uthandazela i-breakthrough, yiba ikholwa elinamehlo okubona i-spiritual warfare. Nikhona, bazalwane? uJesu uke wayothandaza ensimini yaseGetsemane noma entabeni wayeseGetsemane. Wathandaza uJesu waze waphuma ithukuthuku engathi ezegazi, engathi ezegazi. Sorry, bazalwane, ilokho njani ivesasi manje inokuthi ithi so. Bengisathi ke, bazalwane, ngaphambi kokuba ivesasi ingidisturb, so bengisathi ke, bazalwane, when Jesus was praying, when Jesus was praying, he knew that he is about to break through, because the breakthrough of Jesus was dying on the cross and resurrection. Can you imagine? His breakthrough kwakukuyokufa esiphambanweni, avuke kwabafile, 'cause wayezalela ukufa, avuke kwabafile. Nikhona, bazalwane? So i-breakthrough kaJesu used by God to have or to do, kuba khona i-wall ema phakathi kwakho naleyo yinto inkosi efuna ube yiyo. Kuyezwakala manje? So yonke into ebhalwe ezulwini ngawe ukuba iyokwenzeka empilweni yakho, ngaphambi kokuba ufike kwinoma yini leyo, kuba khona udonga phakathi kwakho naleyo yinto. Then ukuhamba kwakho ungajiki ngenxa yodonga, kodwa uluqonde lolu dongo olungaphambi kwakho. Leyo into siyibizwa ngokuthi you are breaking through the wall. Are you getting me, bazalwane? So Jesus was purposed to die and resurrect. Now when he went on prayer eGethsemane, He felt the pain of what will happen to him. So, in other words, before any breakthrough, there are pains that we go through. Now, if Jesus went through it, touch your neighbor and tell them, you will go through it. Hallelujah. Now, into ke uSathana yaziyo ukuthi wonke umuntu uma ene breakthrough noma kune purpose ebekiwe for yena, uzofika kuyo, bese kuSathane eyacinga ukuthi yini engavimba ngayo uNombuso angafiki kuyo, bese kukuqeda amandla ngesikhathi se-pain of breaking. Listen to me, kingdom citizens in prayer. Uma uzoqondana nodonga ulubhodlozo ukuze uphumele ngaphesheya, uzozwa ini? So uSathane akakuvimbi ukuthi uye odongweni, kodwa ukuvimba ukuthi mase ufika odongweni weza ubuhlungu, ujike. Kanti ujika nje udonga ukubulithinte kabili, bese luzokwenza njani? Mtshele lo sothi thanda lithinte nje kabili, luzowa. So in other words, we normally give up lonwabo when we are at the verge of breaking through. Hallelujah, hallelujah. So Jesus was in prayer, then emva kwalokho useyazi ukuthi sekufika isikhathi sokuba ngizonyukela ekufeni noma esiphambanweni. IBhayibheli lithi uPeter waqhamuka laba abantu abafuna ukuthatha uJesu, angithi, ukuba bamuse phambi kaPilato ukuze icala lakhe lingene. Ithi uPeter wahosha ini? Wamenza njani lo muntu? Wamsika indlebe. Uma uPeter enza lento kuba ngathi uprotect uJesu. UJesu kwasho ukuthi uwumuntu othe noma ethandaza kodwa amehlo akhe uvuavulile ukubona mase kuyini iwarfare. Mhlambe let me put it like this, kingdom citizen: you will never taste the breakthrough before you taste the warfare. Can I repeat that? It's painful. You will never taste the breakthrough until you taste the warfare. So into ebalulekile efanele siyiqaphele ukuthi ngesikhathi sewarfare siyakwazi ukubona ukuthi yiwarfare le. Nikhona ngithi? Let me show you. Warfare, you will think kuzoqhamuka amadimoni. You will think uzophupha amadimoni ekucindeze. Njengoba ngikhuluma ngewarfare nje, wena ucabanga amadimoni encinye ebusuku ekupitshiza amadimoni, kanti iwarfare ayikho njalo. UPeter is a man who had a revelation. Oh, Holy Ghost, thank you. Peter is a man who had a revelation of who Jesus is. Yingakho uJesu wathi makade babuza bonke ukuthi mina ngubani, kwaba uPeter kuphela okwazi ukuphendula ukuthi uJesu ungubani. Bese ethi uJesu, phezu kwale revelation oyibonile Peter, ngizokwakha ini? Ibandla, namasango eHades awakulalahlula. But the same Peter, we find him uma uJesu esezoyotaster i-breakthrough yakhe, kumele uJesu ataste i-warfare yakhe. Sibona kuqhamuka uPeter ulwela uJesu ngamehlo enyama. UPeter ulwela uJesu ngamehlo enyama, usibanibani owenza ukuthi, ngamehlo enyama ile boss eyenza ukuthi, ngamehlo enyama uPeter ulwela uJesu, kodwa ngamehlo umuntu olindele iwarfare, ngoba uyazi uya kwi-breakthrough, akabona uPeter omlwelayo. Uzwakala ethi, "Sathane, suka." Uyazi ukuthi bazalwane, UJesu wangabona uPeter omvimbayo ukuthi angayi esiphambanweni, omlwele ukuthi angayi esiphambanweni, omvimbayo ukuthi angayi kuyokuza ubuhlungu, ngoba uJesu uyazi esiphambanini ngiyothola ibreakthrough. Wabona uSathane ongene kuPeter. Umbuzo wami sinqo uthi yini uSathane angangenanga noma kulabayana ababehlulekile ukwazi ukuthi uJesu ubani? Ingoba yonke iwarfare, babuNcube, efika empilweni yakho ifika ngoPeter wakho. Umbuzo uthi, can you have eyes to see that this now is a warfare? It's not my Peter, but it's the devil using Peter. Because if you fail to see that this is no longer my Peter, okay, waba ne revelation ngami, kodwa uSathane usengene kuPeter, you will uyojika at the verge. Uyabona, uJesu kube walalela uPeter ngalesiya sikhathi, wajika uJesu, ngaba kafika kwi-breakthrough yakhe yokuyozala esiphambanweni. So every time when you are in the verge of breakthrough, ama-warfares awazufika ngoJudas, ngoBeelzebub, kodwa ama-warfares uSathane uzontshontsha umzimba kaPeter. Ukhona ongizwayo namhlanje ebusuku? Phindele lento engiqeda ukuyisho ngoba ibalulekile kakhulu. At the verge of your breakthrough, the devil may use the body of your husband, the body of your wife, the body of your child, the body of your friend, whoever is a Peter in your life. Note this: Jesus knew that is not Peter. Ingangakho ngasho ukuthi, "Peter, suke emva kwami." Wa-address umuntu ontshontsha umzimba kaPeter. Yekwana ukuxabana nobabili, akusinina, kodwa khona ontshontsha umzimba walo. Manje ke ngifuna ubone ubuqili bukaSathane. Untshontsha umzimba walo ongacatshangwa, ngoba lo une revelation yokuthi uJesu ubani. So iwarfare ungayilindeli kwabangakufuni, iwarfare ungayilindeli kwabakude, kodwa ubolindela ukuthi uSathane may manipulate people around me. Does that mean ibona ababhedayo? Cha, uthole nje intuba wangena. Release that grudge, release that grudge. Shh. Ukuze umuntu ethi ngafaka umuntu emsebenzini, ngafaka umuntu emsebenzini, sengiyayisola ngoba mina sengaxoshiswa uyi, kodwa wafakwa yimi, akusuyena. That was your Peter. Iwarfare yakho, mhlawumbe kwakumele uthole ipromotion, ukube wakwazi uku-identify ukuthi lo muntu akusuyena. So let me give you the last portion, the last portion. That's akukhona la bengikhona, but the Spirit of God has just led me to that. Psalms 37 verse 23. Now this is the last portion. Trust your father's viewpoint. Somebody say, "Trust your father's viewpoint." Verse 23. Izinyathelo zomuntu ziqiniswa nguJehova. Uyayithanda indlela yakhe. Verse 23. If the Lord delights in a man's way, he makes his steps firm. Verse 24. Though he stumble, he will not fall, for the Lord upholds him with his right hand. Just go to verse number 7. There's something I want to show you. Verse number 7 of the same chapter. Be still before the Lord and wait patiently for him. Somebody say, "Be still before the Lord." Now, this is what you must learn as a praying person. Speak to the Lord and learn to be still before. Niyangizwa ngithi bazalwane bami? Let me repeat this portion again. When you trust your father's viewpoint, you speak and then you will have a moment of being still before the Lord. Eh? Because you trust his viewpoint. Be still before the Lord and wait patiently for him. Somebody say, "Patiently." You don't just wait, but you wait patiently for him. Do not fret when men succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes. There will be men left, right, and center who will succeed because of their wicked schemes. But when okwakho is to be still and wait patiently on the Lord. Are you here? Once I have prayed for divine speed, mine is to wait patiently for the Lord and not to be fret because men are succeeding before me. Abo Ahab bayagijima bayangidlula, but I must not fret. I must wait patiently. Be still before the Lord. Makathi be still before the Lord, Cleo. Usho ukuthi no complaints. No complaints. Lord, they are succeeding. What are you talking about? You've prayed. So be. Touch your neighbor and say, "Learn to be still. Learn to be still." Ooh, some of us siya kuNkulunkulu sisesithandazile, instead of us to be still and wait patiently for him, sibhizi simxoxela ngabantu who are succeeding. Sibhizi simbalela ngabantu who are succeeding. He said, "Be still." Shush. Shush. How are you going to hear him when you're busy complaining about X, Y, and Z who has done 3, 4, 5? Shush. How are you going to hear him when he's giving you your answer when you are busy complaining ngobani bani yena osenzakalelwe ukuthi nokuthi? Shush. Be still before the Lord. Be still before the Lord and wait patiently for him. So this is a guarantee that if I wait patiently for him, go back to verse number 30, 20, 23. This is what he will do. This is what he will do. The Lord, if the Lord delights in a man's way, so if I'm still and I'm waiting patiently on him, I'm delighting on the Lord, I'm waiting on the Lord with no murmuring, with no complaining. Look what he will do. He will make my steps firm. Wherever I walk, kuzozwakala izigi, kuzoba njengalawo ama ekamu lase-Aram, bezwa amadoda amane, bezwa ngathi umsindo wey'nqola, because the Lord made their steps to be firm. They had leprosy, but the Lord made their steps to be firm. Their leprosy was not cured, but the Lord made their steps to be firm. When their steps were firm, the Aramites heard the noise and they ran away. They left everything for the four men with leprosy. So when I delight in the Lord, when I wait patiently on him, when I am still before the Lord, he makes my steps firm. Somebody shout, "Firm." Ooh, akukho la ungena khona kungaziwa ukuthi ke kwangena wena khona. When he makes your step firm, they will give you an opportunity, just one meeting, but they will hear your steps because they will be too firm. It is not you but the Lord making your steps. makes your steps firm. There is no place ongena kuyo kungashiwo ukuthi ubani lowo. Ukhona nozongizwa namhlanje. Bazokunikeza iopportunity nje ungene kube kanye, but because the Lord has made your steps to be firm, kuzosala kwazeka ukuthi ke kwakwakhona umuntu. Kuyozwakala omunye ehluleka ukulala ethi, "Ayini ngibizeleni lo wayana, ngifuna lo wayana, ngifuna lowa." Kuthiwe yena muphi? Thothi abakwazi nanegama, but your steps were too firm to be ignored. Can I prophesy? The Lord shall make your steps to be firm. You shall not be ignored in the name of Jesus. Go to verse 34. The Lord makes his steps to be firm, makes that man's step to be firm. Verse 24, the Lord makes that man's steps to be firm. Verse 24 for the third time. Though he stumble, listen to this. Though that man stumble, that man may stumble. That man may stumble. That man may have leprosy. That man may not qualify. That man may stumble. That man may not have good English. That man may stumble, but he will not fall. For the Lord, why he will not fall? For the Lord upholds his right hand. He upholds him with his hand. The Lord upholds him with his hand. Now, the word "the Lord," originally in Hebrew, "Lord" is Adon. Adon, which means master. The master will uphold his hand. The Lord is the master. The Lord is God's sovereignty, supreme ruler. Supreme ruler. The supreme ruler will uphold you with his hand. Oh, somebody, you will hear me tonight. I say, when you learn to wait patiently, when you learn to be still before the Lord, before the supreme ruler, and wait patiently for the supreme ruler, he will make your steps firm and he will hold you by his hand. He will uphold you by his hand. He will not allow you to fall. You may stumble, you will make mistakes, but he will not allow you to fall. He will hold you with his, the supreme ruler. The supreme ruler. The supreme ruler is the one who exercises power without limitation. Somebody say, "Power without limitation." And let us close and go home. Somebody say, "Power without limitation." Oh, can I talk to somebody? Say, "Power without limitation." Somebody say, "Power without limitations." I want to close. The supreme ruler is the one who exercises power without limitations. Kusho ukuthi there is nothing that limits him. Noma ngabe kini ibizwa ngani leyo nto, but the supreme ruler will never be limited. Imagine being held by your hand. Imagine being held. Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus. Come, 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 come. Imagine being held by someone with unlimited power. Imagine your hand being upheld by someone without limitations. The supreme ruler, the Lord, will uphold him with his hand. If ngibanjwe isandla somuntu who exercise power without limitations, kusho ukuthi there is no mountain that will limit him. Wherever he wants us to go. We can go because his hand is holding me. Oh, bazalwane bami, I'm saying nothing become impossible, but you become possible. Why I'm possible? I am being upheld by the hand of the supreme ruler. My hand. A man without limitations. Uma isandla sakho sibanjwe umuntu okwazi u-exercise amandla angalimithwa yilutho. U-exercise amandla angalimithwa yilutho. Kusho ukuthi noma ngathiwa bahlangene bawu-10, wena wedwa, kodwa isandla sakho sibanjwe yilo onamandla angalimithwa. Ooh, they can gang up against you, kodwa isandla sakho. Uke wambona umuntu ohamba noJehova? Uke wambona umuntu ohamba noNkulunkulu? Angisho mina umuntu ophindame, ngisho lo hamba noJehova embambe ngesandla. Umuntu ohamba noNkulunkulu ebanjwe uNkulunkulu ngesandla, ama limitations ayaba phambi kwakhe. Ayenza njani, bazalwane? Ayenza njani, bangcwele bami? Ama limitations ayafika, kusho ukuthi zikhona izinto ezimvimbayo. Bese sithi sisathi ngeke salunga. Thina singafuni ukumbone ngaphesheya, usizwe celebrate, sithi ngeke kusalunga. Kanti khona into esingayibonanga. Sibona ama limitations phambi kwakhe, kodwa kunesandla esimbambile sikaJehova who exercise power without limitations. Uthi ke uIsaya, nasemlilweni ungena nathi, athi nasemanzini ahluleko kusigubulunda, ngoba yena wangena nathi, ukubambe ngesandla. How can you not have divine speed ubanjwe uye ngesandla? How can you not have divine speed ubanjwe uye ngesandla? Ngoba makukhona izinto ezikuvimbayo, wena kwakho be still before the Hayi, sengivimbekile mina. Kusho ukuthi wena uNkulunkulu lento yakhe ayikho. Usuvele wamdedela ke lapha, usuvele wamdedela, ngoba uthe nje, "Be still." Uthi, "Those who are still and wait patiently for the Lord." Njengoba ethi, "Wait patiently for the Lord," usho ukuthi phambi kwama limitations linda yena. Trust your father's viewpoint phambi kwama limitations. I don't know which limitations you are facing, but ngizothi linda yena, be still before the Lord, because he is upholding you with his hand. This is the Lord, the sovereign one, the one who exercises power without limitations. Maybe limitations are called the report you got. Maybe limitations are what you think about you. Do you know there are people who have limitations not because bathakathiwe, kodwa indlela bona abazicabanga ngayo? Can I repeat what I just said? I think akekho umuntu o dangerous njengomuntu ongazicabangi. Njengomuntu onjani? Umuntu nje ongenalo ithuba lokuzicabanga. I think u dangerous lowo muntu emhlabeni. I think u dangerous. I think u most dangerous umuntu ozicabangayo kodwa azicabange ngokubi. Because that person creates limitations for themselves. Uyazi, umuntu who has created limitations for themselves don't even believe that the Lord umbambe ngesandla. Angithi uzwile amen wakho uthi unqabe kanjani? You are the most dangerous person. You don't believe that he is holding you by his hand because you always think worst of you. You create limitations and boundaries in your mind. That is why when you conquer in your mind, you conquer in the battlefield. Whatever you think concerning you is what you will see, even if the Lord wants to uphold you with his hand. You know why? Because you are not still before the Lord. Trust your Father's viewpoint. Tonight I'm here to say, trust your Father's viewpoint. You know why? Because he's sovereign. He has all the power. He sees all things from the beginning to the end. He knows how it will start and how it will end. In fact, he has lived from the beginning till the end. He lived before the beginning began. So you better trust his viewpoint about your life than trusting your own calendar, your own time, your own speed. Trust your Father's viewpoint. Sometimes when the Father says no, it is better for you at that particular time because he has a better viewpoint. He can see that if I can give it to you now, it will destroy you before you figure in your purpose in life. Your Father has a better viewpoint. Why don't you trust him? Why don't you trust him? Why don't you trust him?